yma yng Nghylch y Defed gyda'r Defed Mynyddion Cymreig. Mae yna gynlyniad, dwi'n meddwl, yn osbarth yr hwrdd dwy flwydd neu hun, Deio Hughes. Ie. Yeah. Mae wedi presuro ar y diwedd fan hyn, yn dwi? Yndi. Mae o weld ydi sticio i'r penderfyniad cyntaf mae wedi gwneud, dwi'n meddwl. Mae'n banau yn ei law a mae'n cerdded tuag at hwrdd Bethan Davies Brynyr Eglwys Llanfynydd. A iawn. Merch ifanc, neis i weld yr ifanc yma yn cystadlu. Ynddi, yn sicr yn dydi. Mae'n dyfodol ni dydi'n mynd i'r. Yn sicr. Ac yna, un sy'n perthyn i chi, Gwawr Hughes, bod geia Pwllheli. Ac yna, chwar yng nghyfraith chi. Glenda. Glenda Hughes, Ffrydd, Nantlle, Caernarfon. Mae wedi bod yn drylwr iawn, yn dwi? Do, mae wedi bod yn fanol iawn dydi, ddweud y gwir. A mae hwnna'n bwysig? Yndi, mae o'n sicr achos mae'n lot, eithaf chi ddim yn lot o waith i mynd i mewn i wneud a paratoi hyn lly, a mae'n werth i gweld wrth gwrs dydy. Wel, diolch o galon, Deio. Diolch. Na i fyny weld Bethan Davies nawr. Bethan, llong gwerchiadau mor iawn i ti, da iawn. Carden gyntaf y sioe? Ie, yeah, fi'n cyntaf. Sawl o nifer sydd gyda ti? Dwi'n meddwl 5 lan i. Ie, ond mae'n dechrau'n ddau ti. Ydi. Beth yw hanes yr hwrdd? Mae'n o Glenda mas o hwrdd gwerthus i ddi hi dwy flwyddyn yno. Glenda Hughes, chwarae teg. Ond ti di mi ddi heddi? Ydw. Wel, llawn gwerchiadau mor iawn. Diolch.